Hnub no na peb noj nas na. Ok, muab peb tus nas no coj los ua hmo noj na. Ces yuav hu ua yawg kwv tij tuaj thiab, ib tug a cas tuaj Thaib teb tuaj thiab ces peb tsis coob, ob peb leeg xwb ces peb tsib leeg xwb, tsib leeg ua tsib tug nas kiag xwb thiaj li pov khawv. Ok. Ub, cov nas na, tiav kiag lawm qab heev. Cov no cov yawg nas uas koj tias tshaj no tsis muaj lawm no mas qaib nas na. Ib lauj kaub no ces pov khawv kiag lawm. Tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj lawm. You see, you come. Peb hmo no peb tsis muaj dab tsi special li na, peb cov phooj ywg no ces peb yam peb, qhov special hmo no ces yog tais nqaij. Ok, hnub no na, hnub no a cas Mooj Ncaim tuaj Thaib teb tuaj thiab. Ok, Friday lub 8 hli ntuj vas thib 7, yog hnub Friday, xyoo 2026. Ces a cas Mooj Ncaim tuaj Thaib teb tuaj txog peb lub camp tua mos lwj, tua nas, peb sij txog caij tua nas ces peb tuaj nyob lub camp no nkaus xwb na. Ces hnub no a cas tuaj tsis yog caij nyoog tua nas na yom peb. Ces peb tuaj yuav los txog xwb na, yog tias txog kiag ces peb tua nas tua mos lwj na, tab sis tsis tau txog caij ces peb tuaj ncig lub camp ib lwm no, hais tias tuaj txog ib zaug lawm. Zoo siab hnub no tuaj txog tim no Xyooj Npis qhov av los yog thaj av uas tim no tua dais los tua dais thiab tua mos lwj yog, yog ib qhov av zoo nkauj heev na. Pas dej ob sab, pas dej nyob ob sab tag nrho. Ob sab no pas dej tag nrho tib si ho, pas dej kiag sab tod los rau sab tom no. Ces qhov peb nyob no ces lub caij qaum roob los hais yom. Yog zoo nkauj xwb. Ua li ntawd, zoo nkauj tshaj, ua tsaug na. Cov txiv pos na, cov hnub ib wb tuaj es wb mag cov nkawj no plev na, xa haib tsis haib li ua dais los muab lawv lub taub nkawj no noj tag, dais thev khe hauj lwm rau kuv, kuv tseem tias kuv nqa dab tsi tsau tuaj hlawv na, tab sis dais twb los thev khe tag, twb muab zib nyob hauv lawm yog. Dais twb los muab thev khe tag. Ob, yog saib memory card ces pom dais nej nej no mas zoo no yog. Ntawd ne, tsob noog ne. Ob, pom dais zaum no. Peb, tej no kev mos lwj xwb, peb mus no tid. Thaum ub kuv tso ib nyuag khij rau ntawd xwb, hauv qab cas hauv xwb ces, kav tsij de ntau ntau cov txiv. Txiv mas siv tiag tiag na lub vij no na. Cov no khoom tham mab xaj ntau. Nkaj no nag ncauv coob tag tag, kuv cas na. Thaum ub koj saib wb nyob hauv, nyob hov ces mos lwj taug kev tig lug tua hab kag. Cov mos lwj no puas zoo li peb cov kauv teb chaws ntog ntsij ntsaj ntsij ntsaj tsis muaj los nws mus ntsiag to xwb los. Cov kauv peb teb chaws hais lawv thiaj muaj lub suab ntsij ntsaj ntsij ntsaj no. Tsis muaj. Khiav tom no. Yog hnub ib kuv caij TV tuaj qhov no na, kuv tseem xav maj daig pom, kuv xav tias cov kuv yog cas tawm tau, yog kuv ib leeg xwb tsis muaj poj niam nrog ntshe kuv tawm tau koj paub. Thooj ntawd kuv muab pov tseg lawm. Koj paub tias nws nyob ntawm, nws yog thooj no na, thooj no na, nws nyob thib ib ces ntawd kuv los tid los na, tib teb ces nws cia li kiag los saum no yog. Nws li kiag los saum no ces cia li daig kiag lub qab ATV yog. Kuv xa ob lwm daim ob teg ho kuv thiaj muab nws pov nrad yog. Yog yav me kom nws txhob roll na. Rau usually mas kuv tuaj tid tuaj xwb. Tua phom na, sim phom na, rab ntawd yog rab peb xeem yim. Nrov zoo cas na. Muaj ceem tas tas xwb. Ua hnub no ob yawg no tuaj ci nqaij peb noj pem hav zoov na. Zaum no koj ci peb no los qhov kuv niaj zaus ci a. Kuv mas ib vij kuv ci ib lwm ntag lauj. Ib vij mas ci ib lwm ob lwm nqaij noj ntag. Zaum no koj tuaj ci peb noj. Peb qhab nab no hnub no tuaj noj nqaij ci pem hav zoov xwb, peb tuaj ci nqaij noj ua si xwb na. Tuaj picnic xwb na. Tuaj nram tsev tuaj ci nqaij noj nkaus xwb tsis ua dab tsi yom. Koj tua phom ncaj dhau yom? Yog, txog caij tua phom, a cas kuv mas kub siab thaum txog caij tua cov mos lwj, muaj cov pib maum ntau ntau a, muaj cov pib maum ntau ntau es koj pais cov mos lwj lug ib pab ib pab a yom, plaub tsib tug lug es mos lwj mas nws lug mas nws tsis yog lug ua ib ntso ib ntso no, ib kab saab xwb na. Ib tug ua ntej mas koj pum mas ib kab saab lug, zoo tua tag tag, koj tog tog nws kom ze zog koj, koj tua kom nws txhob dlhau na. Koj teg ib tug ntxeev hlo xwb ces cov nce nws dlha los ntsuas dlha dleb no xwb, paj pawg paj pawg ntseg nkaus tis no saib poob rau. Los li tag tag. Tus maum laus mas ua ntej na, yog koj tua ib pab koj tua kiag tus loj loj na ces cov khiav ces tus maum laus tsis khiav ces nws ncig nyob xyuas na mos lwj na. Muaj tus coj kev tus maum laus tus coj kev, koj pom kiag tus maum loj loj ua ntej kiag ces tua kiag tus ntawd na. Hais koj tsis tua tus ntawd es koj tua cov tom qab ces tus ntawd tsiv ces cov caum tus hov, ho yog teg tus hov zuav zog rau hov lawm ces cov tsis poob mus. Khiav tau ces nyob pawg lug xwb los tsis pom tus ntawd. Ces koj rau siab ntso rau ntag. Tua zoo siab xwb tsis noj na yom. Noj tsis tag npaum xwb los zem xwb. Cas coj koj tuaj tua wb mam cab. Koj paub tseb los wb cab peb tug mos lwj, wb ob leeg cab peb tug mos lwj. Ib zaug wb ob leeg cab peb tug mos lwj. Ib lub lob peb tug tso ua ke. Peb tug tso ua ke no na. Lub lob wb cab los tim hav zoov los, los hauv cov qhov cav no los no yog koj paub. Qhov tua dais tsis nyob no, nyob tom Minnesota. Qhov no Wisconsin ces peb. No, qhov ntawd yog tom no, tab sis peb pais zov mos lwj xwb dais los, dais los xwb. Tab sis yus tsis tua, dais los koj tsis pom yus nyob saum ntoo dais los hauv qab ntoo os. Lawv tsis pub yus tua. Rau qhov tias Wisconsin ces peb tsis muaj license ne. Ces peb ntsia ntsia xwb. Tej thaum nws tsis pom. Tshaj plaws yog 30 40 xyoo, 40 xyoo a. Kab tias 40 xyoo os. Thaum peb nyob ib na yog. Kuv tuaj 40 xyoo kiag. 40 xyoo peb mam tau tuaj ci nqaij noj ua si no. Kuv tawm kiag Vib Nas tuaj tau 41 xyoo kiag. Kuv tawm kiag Vib Nas tuaj 41 xyoo ho ntev kiag. Muab cov tuaj pab rau. Lub 9 hlis ntuj kiag ces kuv tawm Vib Nas tuaj ne, 85 na. Thaij no cia lwm hnub peb los los peb saib. Hnub no peb tuaj mus ci nqaij noj ua si pem hav zoov lawm. Hnub no ua li ntag na. Hnub no yog hnub uas doctor tuaj ci nqaij rau a cas noj na. Ces peb qhab nab no ces peb Noj mov tshaj plaws na. Dej, dej, tshuav leej twg? Koj haus poom no los koj haus cov twg? Cov tsis txias, cov tsis txias wb tsis muaj li na. Lawv muab los mas muaj ib pliag sov mas. Txias txias xwb, haus ko txias xwb. Ces koj hais li kuv ntim koj ne. Tsis paub tias peb noj qhov twg na. Vwj Choj twg? Vwj Choj twg a? Tsis tau os. Yog kom caw yog tuaj pem no thiaj tau nrog peb noj. Noj mov tis khaub paj teb chaws Amelikas yom? Cas thiab doctor nyob sab nrad puas yog? Cas thiab doctor, ob yawg nrad, ob yawg doctor tuaj ci nqaij rau a cas noj. Ho wb ob tug lub xib no ces wb khaws dawb tau noj. Yog tsis muaj a cas ces doctor tsis ci nqaij peb noj thiab. Tshaj plaws. Koj muab ob hom li hom na, ob hom no zoo ntsim, kuv nco.